missa mömmu sína er mikið áfall fyrir barn. Óðinn, þú mátt ekki halda henni frá mér. Hún þarf líka á ömmu sína að halda. Hvað veistu um vistheimili Krók? Drengjaheimili, smágrimmar undir lögaldri sem voru sendir þarna. Hvað málið? Tveir strákar dóu þarna. Það var úrskurðað sem slys. Þessi strákar, þeir voru sendir þarna fyrir að lenda í einum að einum slag og fengu hvað? Dauðadóm. Viltu vera að káfa hann í þetta? Ekki hafa á að gera mér. Ég tek þetta ekki með mér heim. Aldrei skýrslu af því. Hún lét sér bara hverfa eftir að strákarnir dóu. Halló?